Witam serdecznie na dzisiejszym przedstawieniu, które pod opieką pani Renaty Jaguścik przygotowali uczniowie zespołu szkół w Karlinie, głównie gimnazjaliści oraz aniołki ze szkoły podstawowej. Witam niezmiernie szanownych państwa, szczególnie rodziców artystów, którzy za chwilę wystąpią, jak i pozostałe osoby również. Obejrzycie państwo inscenizację Dziadów, część druga. Co prawda, można by powiedzieć, że to nie ten czas, że raczej Dziady kojarzą się z listopadem, ale gdybyśmy tak pogłówkowali, to Adam Mickiewicz, Walka o wolność, 4 czerwca, rocznica, tak 25 lat wolności. Wszystko się jakoś da posklejać, że będzie to przedstawienie na czasie. Serce ustało, pierś już lodowata, ścięły się usta, oczy zawarły. Na świecie jeszcze, lecz już nie dla świata. Cóż to za człowiek? Umarły. Patrz, duch nadziei życie mu nadaje. Gwiazda pamięci promyków użycza. Umarły powraca na młodości kraje, szukając lubego oblicza. Pierś znowu tchnęła, lecz pierś lodowata. Oczy i usta stanęły otworem. Na świecie znowu, lecz nie dla świata. Kimże ten człowiek? Upiorem. Ci, którzy bliżej cmentarza mieszkają, wiedzą, iż upiór ten co rok się budzi. Na dzień zaduszny mogiłę odwali i dąży pomiędzy ludzi. Aż gdy zadzwonią na niedzielę czwartą, wraca się nocą opadły na sile. Z piersią skrwawioną, jak dziś rozdartą, usypia znowu w mogile. Pełno jest wieści o nocnym człowieku. Żyją, co byli na jego pogrzebie. Słychać, iż zginął w młodocianym wieku. Podobno zabił sam siebie. Teraz zapewne wieczne cierpi kary, bo smutnie jęczał i płomieniem buchał. Niedawno jeden zakrystian stary obaczył go i podsłuchał. Mówi, iż upiór skoro wyszedł z ziemi, oczy na gwiazdę poranną wywrócił. Załamał ręce i usty chłodnymi takową skargę wyrzucił. Duchu przeklęty, po co śród parowu nieczułej ziemi ogień życia wzniecasz? Blasku przeklęty, zgasłeś i znowu, po co mi znowu przyświecasz? O sprawiedliwy, lecz straszny wyroku, poznać ją, ujrzeć, rozłączyć. I com wycierpiał, to cierpić co roku, jakem skończyć, zakończyć. Żebym cię znalazł, muszę między zgrają błądzić z długiego wyszedłszy ukrycia. Nie dbam, jak mnie ludzie powitają. Wszystkiego doznał za życia. Kiedyś patrzyła, musiałem jak zbrodzień odwracać swe oczy. Słyszałem twe słowa, słyszałem co dzień, i co dzień musiałem milczeć jak deska grobowa. Śmieli się niegdyś przyjaciele młodzi, zwali tęsknotę dziwactwem, przesadą. Starszy ramieniem ściska i odchodzi, lub mądrą nudzi mnie radą. Śmieszków i radców zarówno słuchałem, choć i sam może nie lepszy od drugich. Sam bym się gorszył zbytecznym zapałem lub śmiał się z żalów zbyt długich. Ktoś inny myślał, że obrażam ciebie, że uwłaczam twojej rodowitej dumie, a przecież ulegał grzeczności, potrzebie. Udawał, że nie rozumie. Lecz i ja dumny, żem go równie zbadał, chociaż mnie nie pytał, chociaż milczeć umiem. Mówiłem gwałtem, a gdy odpowiadał, udałem, że nie rozumiem. Ale kto nie mógł darować mi grzechu, ledwie obelgę na ustach przytrzyma. Niechętne lica gwałci do uśmiechu, lub litość kłamie oczyma. Takiemu tylko nigdy mnie przebaczył, wszakżem skargami nigdy ust nie zmazał. Ani pogardy wymówić nie raczył, kiedy mu uśmiech okazał.
czegoż dziś doznam, jeśli dziką postać cudzemu światu ukaże spod cieni. Jedni będą mnie egzorcyzmem chłostać, drudzy uciekną zdziwieni. Spójrz i przemów, daruj mą winę, że śmię do ciebie raz jeszcze powrócić. Mara przeszłości na jedną godzinę, obecne szczęście zakłócić. Wzrok twój nawykły do świata i słońca, może się trupie i nie ulęknie głowy. I może cierpliwie raczysz do końca grobowej dosłuchać mowy i ścigać myśli po przeszłych obrazach, błądzące jako pasożytne ziele, które wśród machu starego po głazach rozpierzchłe gałązki ściele. Dziady, jest to nazwisko uroczystości obchodzonej dotąd między pospólstwem w wielu powiatach Litwy, Prus i Kurlandii, na pamiątkę dziadów, czyli w ogólności zmarłych przodków. Uroczystość ta początkiem swoim zasięga czasów pogańskich i zwała się niegdyś ucztą kozła, na której przewodniczył goźlarz, huslar, guślarz, razem kapłan i poeta, gęślarz. W teraźniejszych czasach, ponieważ światłe duchowieństwo i właściciele usiłowali wykorzenić zwyczaj połączony z zabobonnymi praktykami i zbytkiem częstokroć nagannym, pospólstwo więc święci dziady tajemnie w kaplicach lub pustych domach niedaleko cmentarza. Zastawia się tam pospolicie uczta z rozmaitego jadła, trunków, owoców i wywołują się dusze nieboszczyków. Godna uwagi, iż zwyczaj częstowania zmarłych zdaje się być wspólny wszystkim ludom pogańskim. W dawnej Grecji, za czasów homerycznych, na wschodzie, w Skandynawii i dotąd po wyspach Nowego Świata. Dziady nasze mają to szczególnie, iż obrzędy pogańskie pomieszane są z wyobrażeniami religii chrześcijańskiej. Zwłaszcza iż dzień zaduszny przypada około czasu tej uroczystości. Pospólstwo rozumie, iż potrawami, napojem, śpiewami przynosi ulgę duszom czystcowym. Cel tak pobożny święta, miejsca samotne, czas nocny, obrzędy fantastyczne przemawiały niegdyś silnie do mojej imaginacji. Słuchałem bajek, powieści, pieśni o nieboszczykach powracających z prośbami lub przestrogami. A we wszystkich zmyśleniach poczwarnych można było dostrzec pewne dążenia moralne i pewne nauki, gminnym sposobem zmysłowie przedstawiane. Poema niniejsze przedstawi w podobnym duchu, śpiewy zaś obrzędowe, gusła i inkantacje są po większej części wiernie, a niekiedy dosłownie z gminnej poezji wzięte. Ciemno wszędzie, głucho wszędzie, co to będzie, co to będzie? Ciemno wszędzie, głucho wszędzie, co to będzie, co to będzie? Ciemno wszędzie, głucho wszędzie, co to będzie, co to będzie? Ciemno wszędzie, głucho wszędzie, co to będzie, co to będzie? Ciemno wszędzie, głucho wszędzie, co to będzie, co to będzie? Ciemno wszędzie, głucho wszędzie, co to będzie, co to będzie? Ciemno wszędzie, głucho wszędzie, co to będzie, co to będzie? Zamknijcie drzwi od kaplicy i stańcie dookoła trumny. Żadnej lampy, żadnej świcy. W oknach zawieście całuny. Niech księżyca jasność blada szczelinami tu nie wpada. Tylko żwawo, tylko śmiało. Jak kazałeś, tak się stało. Ciemno wszędzie, głucho wszędzie. Co to będzie, co to będzie? Czyśćcowe duszeczki w jakiejkolwiek świata stronie, czyli która w smole płonie. Czyli marznie na dnie rzeczki, czyli dla dotkliwszej kary w surowym wszczepiona drewnie i piszczy, i płacze rzewnie. Każda spiesz się do gromady, gromada niech się tu zbierze. Oto obchodzimy dziady. Wstępujcie w święty przybytek. Jest jałmużna, są pacierze i jedzenie, i napitek. Ciemno wszędzie, głucho wszędzie. Co to będzie, co to będzie? Podajcie mi garść kądzieli. Zapalam ją. Wy z pośpiechem, kiedy płomyk w górę strzeli, pędźcie go lekkim oddechem. O tak, tak,
Dali, dali. Niech się na powietrzu spali. Ciemno wszędzie, głucho wszędzie. Co to będzie? Co to będzie? Dalej wy z lekkimi duchy. Coście do tego padołu, ciemnoty i zawieruchy. Nędzy, płaczu i mozołu. Zabłysnęli i spłonęli, jako ta garstka kądzielni. Kto z was wiecznym błądzi szlakiem, w niebieskie nie wzleciał bramy. Tego lekkim, jasnym znakiem przyzywamy, zaklinamy. Mówcie komu czego braknie, kto z was łaknie, kto z was pragnie. Patrzcie, ach patrzcie do góry. Cóż tam pod sklepieniem świeci? Oto złocistymi pióry trzepiące się dwoje dzieci. Jak listek z listkiem w powiewie, kręcą się pod cerki wierzchołkiem, jak gołąbek z gołąbkiem na drzewie, tak aniołek igra z aniołkiem. Jak listek z listkiem w powiewie, kręcą się pod cerki wierzchołkiem, jak gołąbek z gołąbkiem na drzewie, tak aniołek igra z aniołkiem. Do mamy leci, do mamy. Cóż to, mamo, nie znasz Józia? Ja to Józio, ja ten samy, a to siostra moja Ruzia. My teraz w raju latamy. Patrz, jakie główki w kamieniu, ubiór ze wszelki światełka, a na oboim ramieniu, jak u motylków skrzydełka. W raju wszystkiego dostatek, co dzień to inna zabawka. Gdzie stąpi, wypływa trawka, gdzie dotknie, rozkwita kwiatek. Lecz choć wszystkiego dostatek, dręczy nas nuda i trwoga. Ach, mamo, dla twoich dziatek zamknięta do mnie droga. Lecz choć wszystkiego dostatek, dręczy ich nuda i trwoga. Ach, mamo, dla twoich dziatek zamknięta do nieba droga. Czego potrzebujesz, duszeczko, żeby się dostać do nieba? Czy prosisz o chwałę Boga, czyli o przysmaczek słodki? Są tu pączki, ciasta, mleczko, są owoce i jagodki. Czego potrzebujesz, duszeczko, żeby się dostać do nieba? Nic nam nie potrzeba. Zbytkiem słodyczy na ziemi, jesteśmy nieszczęśliwymi. Ach, ja w moim życiu całym nic gorzkiego nie doznałem. Pieszczoty, łakotki, swawole, a co zrobię? Wszystko caca. Śpiewać, skakać, wybiec w pole, urwać kwiatków dla Rozalki. Oto była moja praca, a jej praca stroić lalki. Przylatujemy na dziady, nie dla modów i biesiady. Niepotrzebna msza ofiarna, nie o pączki, mleczka, chrusty. Prosim gorczycy dwa ziarna, a ta usługa tak malna stanie za wszystkie odpusty. Bo słuchajcie i zważcie u siebie, że według Bożego rozkazu kto nie dozna goryczy ni razu, ten nie dozna słodyczy w niebie. Bo słuchajmy i zważmy u siebie, że według Bożego rozkazu kto nie doznał goryczy ni razu, ten nie dozna słodyczy w niebie. Aniołku, duszeczko, czego chciałeś, macie obie? To ziarneczko, teraz z Bogiem, idźcie sobie. A kto prośby nie posłucha, w imię Ojca, Syna, Ducha, widzicie pański krzyż? Nie chcecie jadła napoju? Zostawcie się nas w pokoju, a kejś! A kto prośby nie posłucha, w imię Ojca, Syna, Ducha, widzicie pański krzyż? Nie chcecie jadła napoju? Zostawcie że nas w pokoju, a kysz! Już straszna północ przybywa. Zamykajcie drzwi na kłódki. Weźcie smolny pęk kuczywa, stawcie w środku kocioł łódki. A gdy laskę skinę z dala, niechaj się wódka zapala. Tylko żwawo, tylko śmiało. Już jestem gotów. Daję hasło. Buchnęło, zawrzało i zgasło. Ciemno wszędzie, głucho wszędzie. Co to będzie? Co to będzie? Naprzód wy z najcięższym duchem. Coście wśród tego padołu przykuci zbrodni łańcuchem, ściałem i duszą pospołu. Choć zgoń lepiankę rozkuszy, choć was anioł śmierci woła, żywot cielesnej katuszy dotąd wydrzeć się nie zdoła. Jeśli karę tak srogą, ludzie nieco zwolnić mogą i zbawić piekielnej jamy, której jesteście tak blisko. Was wzywamy, zaklinamy przez żywioł wasz, przez ognisko. Mówcie komu czego braknie, kto z was pragnie, kto z was łaknie. Hej, kruki, sowy, orlice, o wy przeklęte żarłoki! Puśćcie mnie tu, pod kaplicę, puśćcie mnie, choć na dwa kroki! Wszelki duch, jakaż potwora! Widzicie w oknie upiora? Jak kość na polu dodadły. Patrzcie,
Patrzcie, jakie lice! W gębie dym i błyskawice. Oczy na głowie wsiadły. Świecą jak węgle w popiele. Włosy rozczochrane na czele. A jak suchy snop cierniowy, płonąc miotłę ognia ciska. Tak od potępień za głowy, z trzaskiem sypią się iskrzyska. A jak suchy snop cierniowy, płonąc miotłę ognia ciska, tak od potępieńca głowy, z trzaskiem sypią się iskrzyska. Dzieci, nie znacie mnie? Dzieci, przypatrzcie się tylko z bliska, przypomnijcie tylko sobie, ja nieboszczyk, pan wasz dzieci. Wszak to moja była wioska, dziś ledwo rok mija trzeci, jak mnie złożyliście w grobie. Ach, zbyt ciężka ręka boska, jestem w złego ducha mocy, okropne cierpię męczarnie. Kędy noc ziemi ogarnie, tam idę, szukając nocy, a uciekając od słońca, tak pędzę żywot tułaczy. A nie znajdę męką końca, wiecznie w głodów jestem pastwą, a któż mnie nakarmić raczy? Szarpie mnie żarłoczne ptastwo, a któż będzie mój obrońca? Nie masz męką końca. Szarpie go żarłoczne ptastwo, a któż mu będzie obrońca? Nie masz męką końca. A czegoż potrzeba dla duszy, aby uniknąć katuszy? Czy prosisz o chwałę nieba, czy o poświęcone gody? Jest dostatkiem mleka, chleba, są owoce i jagody. Mów, czego trzeba dla duszy, aby się dostać do nieba. Do nieba? Bluźnisz daremnie. O nie, ja nie chcę do nieba. Ja tylko chcę, żeby ze mnie prędzej się dusza wywlekła. Stokroć wolę pójść do piekła. Wszystkie męki zniosę snadnie. Wolę jęczeć w piekle na dnie, niż z duchami nieczystymi włóczyć się wiecznie po ziemi. Widzieć dawnych uciech ślady, pamiątki dawnej szkarady. Od wschodu aż do zachodu, od zachodu aż do wschodu. Umierać z pragnienia, z głodu i karmić drapieżne ptaki. Lecz niestety wyrok taki, że dopóty w ciele muszę potępioną włóczyć duszę, nim kto z was poddani moi pożywi mnie i napoi. Ach, jak mnie pragnienie pali, gdyby miała wody miarka. Ach, gdybyście mnie podali, choćby dwa pszenicy ziarka. Ach, jak go pragnienie pali, gdyby mała wody miarka. Ach, gdybyśmy mu podali, choćby dwa pszenicy ziarka. Darmo żebrze, darmo płacze. My tu czarnym korowodem, sowy, kruki, puchaczem. Niechbyś panku usługi twoje, któreś ty pomoże głodem. Zjemy pokarmy, wypijem napoje. Hej, sowy, puchacze, kruki, szponami krzywymi dzioby, szarpajmy jadło na sztuki. Chociażbyś trzymał już gębie i tam ja szponę zagłębię. Dostanę aż do wątroby. Nie znałeś litości, panie. Hej, sowy, puchacze, kruki, i my nie znajmy litości. Szarpajmy jadło na sztuki. A kiedy jadło nie stanie, szarpajmy ciało na sztuki. Niechaj nagi świecą kości. Nie lubisz umierać z głodu, a pomnisz, jak raz w jesieni wszedłem do twego ogrodu. Gruszka dojrzewa, jabłko się czerwieni. 3 dni nic nie miałem w ustach. Otrząsnąłem jabłek kilka, lecz ogrodnik skryty w chrustach zaraz narobił hałasu i poszło psami jak wilka. Nie przeskoczyłem tarasu, dopędziła mnie obława. Przed panem toczy się sprawa. O co? O owoce z lasu, które na wspólną wygodę Bóg dał jak ogień i wodę. Lecz pan gniewny zawoła, potrzeba dać przykład grozy. Zbiegł się lud z całego sioła, przywiązano mnie do sochy, zbito 10 pęków łozy. Każdą kość, jak z kłosa żyto, jak od suchych strąków grochy, od skóry mojej odbito. Nie znałeś litości, panie. Hej, sowy, puchacze, kruki, i my nie znajmy litości. Szarpajmy ciało na sztuki, a kiedy ciało nie stanie, szarpajmy jadło na sztuki. Niechaj nagie świecą kości. Nie lubisz umierać z głodu? Pomnisz, jak w kucy ją samą, pośród najtęższego płodu. Stałam z dziecięciem pod bramą. Panie, wołałam ze łzami, zlituj się nad sierotami. Mąż mój już na tamtym świecie, córkę zabrałeś do dwora. Matka w chacie leży chora, przy piersiach maleńkie dziecię. Panie, daj nam zapomogę, bo dalej wyżyć nie mogę. Ale ty, panie bez duszy, kulając w pialej ochocie, przewalając się po złocie, hajdukowi rzekłeś cicha, kto tam gościom trąbi w uszy, wypędź żebraczkę do licha. Posłuchał hajduk niecnota, za włosy wywlekł zawrota. Zbita i przeziębła w srodze, nie mogłam znaleźć noclegu. Nie znałeś litości, panie. Hej, sowy, puchacze, kruki, i my nie znajmy litości. Szarpajmy jadło na sztuki,
a kiedy jadło nie stanie, szarpają mi ciało na sztuki. Niechaj nagie świecą kości. Nie ma dla mnie rady. Darmo podajesz talerze. Co dasz, to ptactwo zabierze. Nie dla mnie, dziady. Tak, muszę dręczyć się wiek wiekiem, sprawiedliwe zrządzenia Boże. Bo kto nie był ni razu człowiekiem, temu człowiek nic nie pomoże. Tak musisz dręczyć się wiek wiekiem, sprawiedliwe zrządzenia Boże. Bo kto nie był ni razu człowiekiem, temu człowiek nic nie pomoże. Gdy nic tobie nie pomoże, idźże sobie, preć nieboże! A kto prośby nie posłucha, w imię Ojca, Syna, Ducha, widzisz pański krzyż? Nie chcesz siadła napoju? Zostawże nas w pokoju, a kysz! A kto prośby nie posłucha, w imię Ojca, Syna, Ducha, czy widzisz pański krzyż? Nie bierzesz siadła napoju? Zostawże nas w pokoju, a kysz! Podajcie mi, przyjaciele, ten wianek na koniec laski. Zapalam święcone ziele, w górę dymy, w górę blaski. Ciemno wszędzie, głucho wszędzie, co to będzie, co to będzie. Teraz wy, pośrednie duchy, coście u tego podołu ciemnoty i zawieruchy, żyłyście z ludźmi pospołu, lecz od ludzkiej wolne skazy. Żyłyście nie nam, nie światu, jako te cząbry i ślazy, nie z nich owocu, ni kwiatu. Ani się ukarmi zwierzę, ani się człowiek ubierze, lecz wonne, skręcone wianki na ścianie wiszą wysoko. Tak wysoko, o ziemianki, była wasza pierś i oko, która dotąd czystym skrzydłem niebieskiej nie przeszła bramy, was tym światłem i kadzidłem zapraszamy, zaklinamy. Mówcie komu czego braknie, kto z was pragnie, kto z was łaknie. A toż czy obraz Boga Rodzicy, czyli anielska postać? Jak lekkim rzutem obręcza po obłokach zbiega tęcza, by z jeziora wody dostać, tak ona świeci w kaplicy. Do nóg biała spływa szata, włos z wietrzykami swowoli, po jagodach uśmiech lata, ale w oczach łza niedoli. Do nóg biała spływa szata, włos z wietrzykami swowoli, po jagodach uśmiech lata, ale w oczach łza niedoli. Na głowie ma kraśny wianek, w ręku zielony badylek, a przed nią bierze baranek, a nad nią leci motylek. Na baranka bez ustanku woła, baś, baś, mój baranku. Baranek zawsze z daleka. Motylka rózeczką goni i już, trzyma go w dłoni. Motylek zawsze ucieka. Na głowie mam kraśny wianek, w ręku zielony badylek. Przede mną bierze baranek, nade mną leci motylek. Na baranka bez ustanku wołam, baś, baś, mój baranku. Baranek zawsze z daleka. Motylka rózeczką gonie i już chwytam go w dłonie. Motylek zawsze ucieka. Tu niegdyś wiosny poranki najpiękniejsza z tego sioła. Zosia, pasając baranki, skacze i śpiewa wesoła. Oleś za gołąbków parę chciał raz pocałować w usta. Lecz i prośbę i ofiarę wyśmiała dziewczyna pusta. Józio dał wstążkę pasterce, Antoś oddał swoje serce. Lecz i z Józia i z Antosia śmieje się pieszliwa Zosia. Tak, Zosią byłam, dziewczyną z tej wioski. Imię moje u was głośne, że choć piękna, nie chciałam zamęścia. 19, przyigrawszy wiosnę, umarłam, nie znając troski. Ani prawdziwego szczęścia żyłam na świecie. Lecz ach, nie dla świata! Myśl moja nazbyt skrzydlata. Nigdy na ziemskiej nie spoczęłam błoń. Za lekkim zefirkiem goni. Za muszką, za kraśnym piankiem, za motylkiem, za barankiem. Ale nigdy za kochankiem. Pieśni tetów słuchałam rada. Często kiedy sama pasem. Do tych pasterzy goniłam stada, którzy mą wielbili krasem. Lecz żadnego nie kochałam. Za to po śmierci nie wiem, co się ze mną dzieje. Nieznajomym ogniem pałam, choć sobie igram do woli. Latam, gdzie wietrzyk zawieje. Nic mnie nie smuci, nic mnie nie boli. Jakie chcę, wyrabiam cuda. Wszędzie sobie sterczy rąbki. Z przezroczystych łez poranku tworzę motylki, gołąbki. Przecież nie wiem, skąd ta nuda. Wyglądam koło za każdym szelestem? Ach, zawsze sama jestem. Przykro mi, że bez ustanku
wiatr mną jak piórkiem pomiata. Nie wiem, czy jestem z tego, czy z tamtego świata. Gdzie się przybliżam, zaraz wiatr oddali. Pędzi w górę, w dół, z ukosa, tak pośród pierwszej fali, wieczną przelatując drogę. Ani wzbić się pod niebiosa, ani ziemi dotknąć nie mogę. Tak pośród pierzchliwej fali, przez wieczne lecąc bezdroże, ani zbić się pod niebiosa, ani dotknąć ziemi nie może. Czego potrzebujesz, duszeczko, żeby się dostać do nieba? Czy prosisz o chwałę Boga, czy o przysmaczek słodki? Są tu pączki, ciasta, mleczko, i owoce, i jagodki. Czego potrzebujesz, duszeczko, żeby się dostać do nieba? Nic mi nie potrzeba. Niechaj podbiegą młodzieńce, niech mnie pochwycą za ręce. Niechaj przyciągną do ziemi, niech poigram chwilkę z nimi. Posłuchajcie i zważcie u siebie, że według Bożego rozkazu, kto nie dotknął ziemi ni razu, ten nigdy nie może być w niebie. Posłuchajmy i zważmy u siebie, że według Bożego rozkazu, kto nie dotknął ziemi ni razu, ten nigdy nie może być w niebie. Darmo wierzycie, to są marne cienie. Darmo rączki ściąga biedna, wraz ją spędzi wiatru tchnienie. Lecz nie płacz, piękna dziewico, oto przed moją źrenicą odkryto przyszłe wyroki. Jeszcze musisz sama jedna latać z wiatrem przez 2 roki, a potem staniesz za niebieskim progiem. Dziś modlitwa nic nie zjedna, lećże sobie z Panem Bogiem. A kto prośby nie posłucha, imię Ojca, Syna, Ducha. Czy widzisz Pański krzyż? Nie chciała siadła, napoju, zostać nas w pokoju, a krzyż! A kto prośby nie posłucha, w imię Ojca, Syna, Ducha. Czy widzisz Pański krzyż? Nie chciałaś razła napoju, zostawże nas w spokoju. A krzyż. Teraz wszystkie dusze razem, wszystkie i każdą z osobna, ostatnim wołam rozkazem. Dla was ta wysiada drobna. Garście maku, soczewicy, rzucam w każdy róg kaplicy. Bierzcie tego, której pragnie, która pragnie, która łaknie. Czas odemknąć drzwi kaplicy. Zapalcie lampy i świcy. Przeszła północ, kogut pieje. Skończona straszna ofiara. Czas przypomnieć ojców dzieje. Stójcie! Cóż to? Jeszcze mara. Ciemno wszędzie, głucho wszędzie. Co to będzie? Pasterko, odstań w żałobie. Stań, bo czy mi się wydaje, czy ty usiadłaś na grobie? Dziadki, patrzajcie, dla Boga! Wszak to zapada podłoga i prawda widmo powstaje. Zwraca stoku ku pasterce i stanęło tuż przy boku. Zwraca lice ku pasterce, białe lice i obsłony, jako śnieg po nowym roku. Wzrok dziki i zasępiony utopił całkiem w jej oku. Patrzcie, ach, patrzcie na serce! Jaka to posowa pręga, tak jakby posowa wstęga, albo jak sznurkiem korale, od piersi aż do nóg sięga. Co to jest, nie zgadnę wcale. Pokazał ręką na serce, lecz nic nie mówi pasterce. Co to jest, nie zgadnie wcale. Pokazał ręką na serce, lecz nic nie mówił pasterce. Czego potrzebujesz, duchu młody? Czy prosisz o chwałę nieba, czyli o święcone gody? Jest dostatkiem mleka, chleba, są owoce i jagody. Czego potrzebujesz, duchu młody, żeby się dostać do nieba? Ciemno wszędzie, głucho wszędzie. Co to będzie? Odpowiadaj, maro blada. Cóż to, nic nie odpowiada? Wygarnisz mszą i pierogiem, lećże sobie z Panem Bogiem. A kto prośby nie posłucha, imię Ojca, Syna, Ducha. Czy widzisz Pański krzyż? Nie chciałeś jadła, napoju? Zostaw nas w pokoju, a krzyż! A kto prośby nie posłucha, imię Ojca, Syna, Ducha. Czy widzisz Pański krzyż? Nie chciałeś jadła, napoju? Zostawże nas w pokoju, a krzyż! Przebóg, cóż to za szkarada? Nie odchodzi i nie gada. Nie odchodzi i nie gada. Duszo przyklęta czy błoga, opuszczaj święte obrzędy. Oto rozwarta podłoga, kędy wszedłeś, wychodź tędy, bo cię przeklnę w imię Boga. Precz
stąd, na lasy, na rzeki i zgiń, przepadnij na wieki. Przebóg, cóż to za szkarada? I milczy, i nie przepada. I milczy, i nie przepada. Darmo proszę, darmo gromie. On się przekleństwa nie boi. Dajcie kropidło z ołtarza. Nie pomaga i kropidło, bo utrapione straszydło, jak stanęło, tak i stoi. Niemo, głucho, nieruchomie, jak kamień pośród cmentarza. Było utrapione straszydło, jak stanęło, tak i stoi. Niemo, głucho, nieruchomie, jak kamień pośród cmentarza. Ciemno wszędzie, głucho wszędzie. Co to będzie, co to będzie? To jest nadrozum człowieczy. Pasterko, znasz tę osobę? W tym są jakieś straszne rzeczy. Powiem, ty nosisz żałobę. Wszak mąż i rodzina zdrowa. Cóż to, nie mówisz ci słowa? Spojrzyj, odezwij się przecie. Czyś ty martwa, moje dziecię? Czegoż uśmiechasz się? Czego? Co w nim widzisz wesołego? Czego uśmiechasz się? Czego? Co w nim widzisz wesołego? Daj mi stułę i gromnicę. Jeszcze zapalę, jeszcze poświęcę. Próżno palę, próżno święcę. Nie znika przeklęta dusza. Weźcie pasterkę pod ręce, wyprowadźcie za kaplicę. Czegoż oglądasz się? Czego? Co w nim widzisz powabnego? Czegoż oglądasz się? Czego? Co w nim widzisz powabnego? Przebóg, widmo kroku rusza. Gdzie my z nią? On za nią wszędzie. Co to będzie? Co to będzie? Gdzie my z nią? On za nią wszędzie. Co to będzie? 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 Co to będzie?